Nijang Karbi Anglong Amtereng pen Borgaung ka celeng PWD atowar pe akele kaheno par pe ka jok ratum ka celeng kisung na pinpur me ajat asai le choklem ji to damji school hithi le damji upstame towar pi akeme akenang sot binong sonse non malom BJP rat saria song atum ke hangkong development pu alam the amtereng la pen Borgaung ahawar aratum theklong le dat chenam rongso rongpora long towar pi mate towar ka celeng longji ke aphialam lo non PWD towar pi jasemet Lengeri lapen amtereng lapen Borgaung ka celeng atowar pe akele akehe no aphi anta PWD asai kam atum mate BJP ratchari asong atum langdon prong ameka viason chikrong det lahelomap development puke hangkong ate wike lason si pini ferangki atum kamri dam akhud rat atum pen kapacini tun kela bangso atowar ki iklake ha ASDC akhud semar chot pen kinon puan ta semar pon thekpon long lelang puselang litum ningje pon lasel bangso atowar ka semar thujia phan Cardinal Thomas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen labangso rat ka celeng akisung along prabjin pen kilang donji lapen PWD asai kam atum phan towar ki pamedam sen along sai kapaceklem dam thujia phan si Amtereng lapen Borgaung aratum chuning report amri pen hemari bongrong report Kabi Daily News কি কব আপনি কবলে তো নাই তো সোনকালে বেয়া হৈছে ৰাস্তাটো সোনকালে বেয়া ভাল কৰিলে ভাল হয় ৰাইজৰ কাৰণে সুবিধা হয় আহ যোৱাৰ কাৰণে nilina chonengri don jia bangke lalo to barnon prabjente dagitum Karbi Anglong kaching honai Dr. Tuliram Ronghang prabjen pen nang bonai pipo pusining chithelo lapen nang apa bonai daprang jia phana bangke nilihin pen nang chonengri don igdalo pini penap ang bong mane lahai hormu ke pini penap poson tapune der jidhai mane ajerding pusitame nang bonai pi bek nang pola so tawar bangke lalo kiduk kela karata tum ke kisung lo tawar ka vidar ajo ini asin nililam